Rơñiam ưm nang gun gra, ti sanya ti ôp rom tai gi. Pơ mư hlung dŏ khôm răk ani, măk đơn măk pi gŏ pơ a mư khuai. Kâo rơñiam ti gai răk yơh, hĕm gi kâo ti yơh prom tai. Kơt mơ gon pơ gai răk mơ gai, a lưng tai yơh dah rơñiam hĕ. Kon Kơmhmu ntŭ kơmul, kon Kơmhmu ntŭ srne. Ni chai lo beng, ô, siang gŏ lo. Ao sơmai lơ kon Kơmhmu jim gon seng răk pheng. Chi kro ăn bo gŭ tĭt tam song Kơmhmu Ban Thơng Studio na ưm. Pheng seng lat yơh kơ ni, sơbăp sơmbŭn gă bươn đe plian jur đa song Kơmhmu Ban Thơng Studio hôch leo. Seng mơ pheng mơ Sanya Răk A, mơ Bia Sang hong khu kăp Hem Lun, Hem Lun ni nhăng jư gŏ trŏ, yang loh gŏ blia gŏ yim seng eng. Ăn ti gă nhăng pheng ni gă chi mơ grao mơ. Wow. Ao gŭ tĭt tam ni ưm. Gŭ đa YouTube lĕ gă khian chă kơ Kơmhmu Ban Thơng Studio. Lĕ ô chê khian rŏ đa na cho ăn bo yang ưm. Sĭt ai chê khian tô mô e. Khian hôch gă yơh kôt glŭn, yơh kôt pum khôn ha, pum khôn ha hôch lĕ gă chê guñ lơi, chê guñ lơi. Hôch ni gă đa hlông kôt tĭt tam, kôt kơ đĭng, kôt kơ leng, phưa ăn phat video seng jur mê kơ ni. Seng chao khong song gi gă mơ, ana đe Bia Sang Bút Đa Wong. Khon ching song gi gă gơi tĭt tăng gơi ana gơi pơt hôch leo. Bươn ti jur pheng pơ jur tơm, gon tĭt tam gă cướp chơ rot 5000 gon leo. Chắc chă mơ pơnơng gă gơi lôp pĭch. Yăt leh ni chê muar, ô, muar buch kơdŏng sam kơdŏng lĕ. Muar buch kơdŏng kơ pĕ kơdŏng lĕ. Seng gă teng ăn i săp sôn plă. Chă mơ gă ya ưm, ăn kro ya bo ăn gŭ tĭt tam tơkhơl ni đe ne. Chê kro sơmbrat gă kơ, wela khô sơnang gă chơ lôch leo. Lôp kuan bo măk leo. Đa hlông tĭt tam song Kơmhmu Mương Lao Studio na ưm. Song mơ đe ô eng, khăm lai ta hăp. Lĕ gă tĭt tam song mơ băng kiêu kăp rit khong pơ phê ni Kơmhmu i, ploi chơ mơ đe achan Sôm Chit, Kơmhmu Rang Ron Studio, lĕ gă đe Đuông Ta Thiên Mương Khăm PP Studio na ưm. Đe mơ gă joi yŏ tĭt tam, joi yŏ sŭk nhu sông sơm ăn kơmlăng rơñiam. Sơmbrat gă ưm, sơmbrat ăt chê gai leo. Sơmai lơ jim gon. Yor hĕm mơ